zikomo kwambiri pamene pandi pamapeto pa mwambo athu ndi mwadongosolo chonde muime pene mwayimapo kuti tialole makomishona athu atuluke koyambirira. Zikomo kwambiri. Ndipempha akandideti kuti apite pa desk imene anakhala poyamba paja. Akandideti apite pa desk imene anakhala paja. Akandideti apite pa desk imene anakhala paja cholinga choti ayankhule ndi mpata olankhula ndi atolankhani. Zikomo kwambiri. Ndipemphe amene tikuyimba mwinachikaye. Ndipemphe amene mukuyimba. Umo ndi momwe tatsirizira chigawo choyamba chakupereka zikalata zosonyeza chidwi kuyimira nawo pa chisankho cha pa 16 Septemba. Amapereka zikalata zinkatimu ndi Atupere Muluzi a chipani cha UDF ndipo kuperekedwa kwa zikalata zawo ndikusonyeza ndithu kuti iwo ndiokonzeka ndithu kufuna kuyimira nawo pa mpando umene wawo president pa 16 Septemba pano pomwe Malawi akukaponya voti. Nde apereka zikalata zawo ndipo zikalata zawo zavomerezedwa ngati mu ndondomeko yowunikira yoyamba yomwe abungwe loyendetsa chisankho la MEC akumachita chifukwa amene akufuna kuyimira akapereka zikalatazo amene akumaziwunikira ndithu ndondomeko yomwe akumayitcha kuti preliminary scrutiny ndipo akawunikira akumawuza amene akupikisana kuti tsopano ndi ololedwa kupikisana nawo zikalata zawo zadutsa ndondomeko yoyamba yakuvomerezedwa. Ndipo izi sizikuthera pomwepa wapampando wa bungwe la MEC Anabel Mtalimanja akumanena ndithu kuti akatsiriza ndondomeko yonse yotolera zikalata zawo omwe akufuna kuyimira pa udindo wa president akuti kumapeto kwenikweni azakhalenso ndi ndondomeko yowunikira bwinobwino zikalata zonsezo. Ndipo ngati pazapezeke kuti pali zinabe zomwe zikuperewera omwe azakhale ndi zoperewerawo azawuzidwa ndithu pamapeto pa zonse, koma pakadali pano zikalata zawo aziwunikira ndithu mu ndondomeko yamba imene ndipo zapezeka kuti zavomerezedwa. Atupere alankhula zinthu zingapo atasayiniranso code of conduct kusayinira kulumbira kunena kuti iwo atsatira zonse zofunikira kutenga nawo gawo pa chisankho chimenechi cha chaka chino, zomwe zina mwa izo ndi kuchita kampeni yabata komanso kuonetsetsa kuti akuchita kampeni yosanyoza ena nthawi imene yomwe ameka anakhazikitsa kuti kuchitike kampeni. Nde atasayinira Atupere Muluzi anayankhulapo zingapo, zina mwa izo apempha ndithu bungwe loyendetsa chisankho la MEC kuti liwonetsetse kuti lachititsa chisankho cha mtendere chabata komanso chosakondera ena. Anapemphanso ndithu onse amene akutenga nawo gawo pa chisankho chimene cha zipani zina ndi ena onse electoral stakeholders kuti aonetsetse kuti akuchita zinthu za mtendere pasakhale ziwawa pa kampeni komanso chisankho chimenechi. Anaonetsanso kukhumudwa kunena kuti anaona mbuyomu mwachitika zinthu zingapo zachipolowe andale kuchitirana nkhanza komanso omenyera maufulu anthu akuchitidwa nkhanza. Anadzudzula mchitidwe umenewu afotokoza kuti ngati UDF akuti ondokonzeka akuyima ndithu pawokha, akuti ali okonzeka kuyima ngati iwo Atupere Muluzi ngati president osati ikupita kwina kukachita ngati kumene kwakuperekeza, akuti iwo ndithu ayima pawokha ndipo posachedwa apa akuti akhala ali kumasintha kukhazikitsa manifesto yawo kuonetsa kwa Malawi kuti iwo azachita zinthu ziti ngati atawasankha kulowa mboma pa 16 Septemba pano. Nde kulankhula kwawo ndithu Atupere Muluzi akusonyeza ndithu kuti akonzeka kuti ayime pa chisankho chimenechi, akusonyeza kuti ndithu akonzeka ngati kuchipani kuti akonzekale ngati nkhani zangati manifesto ndi zina zotero. Chifukwa kuno Atupere Muluzi titha kunenano kuti tsopano ndi candidate wa number 5 kubwera kuzapereka zikalata zawo. Tinaona tsiku loyamba Banda APP anazapereka zikalata zawo, atatsiriza Banda tinaonanso ndithu achilungo amene ali a independent kuzaperekanso zikalata zawo, ndipo kumapeto kwake tinaona Daniel Duwe amene wanso kubwera kuzapereka zikalata zawo, koma zikalata zawo zinapezeka kuti ndizoperewera
anabwezedwa ndithu sadapitirize ndondomeko imene awabweza kuti akakonzenso asabwere tsiku lina. Taona apita Muthalika nawo adutsakalenso mu ndondomeko yomweyi. Taonanso ndithu amene wapita Muthalika achipani cha DPP adutsakale mu ndondomeko yomweyi apereka zikalata zawo. Ndiponso taonanso kukubwera Tobias Amiwadi Tobias amene wa independent amenenso aperekanso zikalata zawo. Frank Mwene Fumbo NDP nawo dzulo amene apereka zikalata zawo koma analephera kutero chifukwa choti apita mu mgwirizano ndi chipani cha DPP kotero sayimira sanazapereke zikalata zawo. Lero ndiumu ndithu tikuona Atupere Muluzi achipani cha UDF kuzachitanso ndondomeko yomweyo kuonetsa chidwi kuti iwo ndithu akufunitsitsa kuyimira pa mpando umenewo. Masana uno tikuyembekeza ndithu kuti kukhale kukubwera akondwani na nkhumwa a People's Development Party nawonso kuzapereka zikalata zawo. Akatsiriza iwo kukubwera Cosmas Chipojola nawonso ndithu kuzapereka zikalata zawo kusonyeza chidwi kuti ayimira nawo. Chipojola akuyima pawokha is coming as an independent candidate. Akhale nawonso ndithu akubwera kuti apereke zikalata zawo masana alero. Ndipo mawa 9 o'clock akubwera kuzapereka zikalata zawo ndi Adalitso Kabambe a UTM. Posachedwa apa tikhale tikucheza ndi Atupere Muluzi amene akadali mchipinda chimenechi. Posachedwa apa akhale akutuluka ndithu mchipinda chimenechi tikhale tikucheza nawo pompano kuti timvenso choice yawo ya running mate kuti nchifukwa chani asankha Dr. Kalolo kuti akhale running mate wawo. Anakhudzapo pang'ono pa nkhani imeneyo kunena kuti iwo asankha Dr. Kalolo chifukwa ndi munthu amene ali nzawo akumudziwa bwino akuti adziwana kwa nthawi yayitali. Anafotokozanso kuti ndi munthu olimbikira ntchito, anafotokoza kuti ndi munthu wopa chauta ndipo mkuona kwawo akuona kuti ali ndi ukadaulo ndi kuthekera konse kuti awathandiza kugwira limodzi ntchito ngati iwo atasankhidwa kukhala president. Iwonso Akalolo pamenepo ndikuzakhala ndithu vice president ngati wa dziko lino. Nde ati akuona kuti Akalolo ali ndi kuthekera ndithu kwakukulu atakhala akukambirana za nkhani imeneyi kwa kanthawi kuti bwanji tiyendere limodzi mpaka na analola kuvomera ndithu kuzakhala running mate wawo. Ndi atakuona kuti atagwire ntchito limodzi ndithu mboma ngati president ndi vice akuti atha kugwira ntchito limodzi ndithu bwino lomwe nkani awasankha kuti akhale pa udindo umenewu running mate wawo amene ampanga present mchipinda chimenechi lero. Ndili ndi nzanga pa Brian Banda. Mwina tikudikirira kuti Atupere Muluzi atuluke mchipinda chimene chabwere pano kufuka ticheze nawo. Waziona bwanji Brian? Ayi mwambo ochititsa chidwi umene wachitika mkatemu chofunikira nkuti Malawi Electoral Commission alandira mapepala a Atupere Muluzi ndi Dr. Rex Kalolo. Chifukwa chimenecho ndiye chinthu chofunikira kwambiri. Mukumbukira kuti anzanga Daniel Duwe adabwerera pano zinavuta. So mwambo ochititsa kaso timadankhawa kuti koda UDF atuluka pano koma ayi ndithu anadzaza mholomu anadzaza ndithu. So tiyamikire very orderly posachedwa pa Atupere Muluzi akhale akutuluka pano ndipo tiyankhula nawo. Anakambapo Atupere Muluzi nkhani yokhudza running mate amene amusankha akuti ndi achinyamata anzawo akufuna kuti dziko la Malawi tsopano lilamuliridwe ndi achinyamata. Amalawi akuti asankhe iwo ngati timu yawo ya achinyamata okhaokha. Ku Malawi zikuthekabe za young agenda? No, tisanafika kumeneko tiyambe ndiweyo kuti kodi zana madingo unazipeza kuti. Iwe ndamene unathamanga pano kuthamanga ndapeza latest mene umachitira mucha koma apa ndaona kuti waomba khoma. Abatulero khoma laombedwa chifukwa mphekesera zimenezi Brian zimakhala kuti zikuchoka ku chipani. Zimakhala zikuchoka ku chipani chipani momwemo ndi amene amatiuza kuti koma ife tikumva kuti akubwera ndi wakuti tikumva kuti akubwera ndi wakuti. Nde mayina amenewa amene takhala nawo ndithu Brian kuchoka lero amene kuchoka dzana pomwe anthu akhala akupereka ndithu ma nomination papers mayina amene akumabwera. Kwa chipani ife tikumakhala ndi intero ife sikuti timangobwera pano ungolankhulayo
inu titakuwuzani kuti palisti pali achina Geniansa, pali aujeni alozambiriza paliso aujeni abright saka simunaone a Geniansa akukhala then tinazakuwuzaniso kumveka kuti kumene kukuyana madingo kumveka kumene kuli akalolo inu simwaona akalolo running mate ndi mmodzi ndepa ndandandapo akumapezeka be mmodzi apa amene tamutchu kwauza kuti intero imene tikuyipeza padakali panopa ikumakhala ndipo zimene sitikusiyayi ku UTM koma intero ikamabwera tibweresanso pano kuti ku UTM intero ikuveka ndi ku MCP kukuveka isi tizibwera pano tizibwera pakuti apazonse ndi awa yama independent iwa imene ma independent akumabisa patali ena kumamangobwera nawo straight Tobias anaululiratu kuti ane ndasankha Henry Debwe anaululiratu komabe kuzipaniku kumakhala kuti anthuso mkatimu muchipanimu ena akudziwa ena mwinaso angopenekera ndiye tikayendayenda mkati mukucheza ndotsatira zipanizi amatiuza ndithu kuti ayi kumene kuzikoneka kuti yakwera galimoto ndakuti zikoneka kuti akwera galimoto ndakuti ndepa ndale tikuyenerabe kuti tizitchula kuti kunja konse anthu azikhala ndi kachithunzithunzi kuti kodi uku akubweretsa ndani uku akubweretsa ndani athinki pa mayina amene tinakhala nawo kuchokera dzana dzulo pamapezekabe kuti palisija mmodzi ndi amene watengedwa kukhala running mate ndipo ti zinthuzi sizawiri atatu pazipezekabe mmodzi ndithu running mate koma mwina atisanapite ku MCP ko ayisanja bwinobe ung'ono chifukwa nthawi zambiri tikumadandaula kuti achinyamata kukhala ngati sakumafuna kutenga ndawo akalolo waine ndikuwadziwa I know him, I've interacted with him. He's a charismatic preacher. He's a charismatic. Ali ndi church yaikulu kwambiri ku Karonga. Ali ndi church yaikulu, it's a Pentecostal church. Amachita za unenerizi. Komanso ndikumva kuti he's a medical doctor. He's a medical doctor. Ndi adokotala. Amachita za chipatala. Amachita za chipatala. Anagwirapo za chipatala. I stand to be corrected koma ndithu ndi munthu wa za chipatala. Kodi bwanje anthu akumati running mate wangayi ndwa opa chauta ndi bishop ndi mbusa kodi ndati pakufunika kuti pabwereka element ka ubusa chifukwa dzulonso amuthalika ananena kuti Geniansa ndi bishop amunawonso ndi bishop. Population ya anthu opemphera mdziko munomo sungayichite underestimate Kathe. Anthu be amafuna kuti azichita associate ndi mwina munthu amene akuona kuti munthu amene akuganizaso kuti anthu opemphera ena akhoza mampasa ulemu. So kaya ndi wachipembedzo cha Chisilamu kaya ndi wachipembedzo cha Chikhristu anthu akumafunabe kuti population imene ija iso ayipase ulemu nde that's why kumaona wina ma emphasis ena akumakhala olowera mbali imeneyo. Apo ndikuona kuti mwina kuti zimene ananena Banda kuti iwo akuoneka kuti ali orthopedic survey afid orthotic komanso prosthetic technologist ndiye kuti kwambiri za mafupa ngati zipangizo zimene zimathandiza anthu pa nkhani za orthopedics nkhani yokhuzana ndi mafupa imangofuna kungofotokozera mbali imeneyo koma sukulu yawo kwambiri ndiya za chalichi ndithu ali ndi PhD in Biblical Studies ali ndi Masters of Divinity imenenso ndi amawa mulungu ali ndi Bachelor of Arts in Theology ali ndi Apostleship Certificate ali ndi Bachelor of Science in Prosthetics and Orthopedics degree ndekuti degree anayobe ndithu imeneyo pa nkhani zimene ziyatumakamba zokhuzana ndi zamiyendo mafupa ndi zina zoterozo komanso anayamba ndi diploma asanakhale ndi degree so ungofuna kunena ali kuti ali ndi background ya chipatala koma anapitanso kumaphunziro a zaubusa zikomo kwambiri wayana potambasulira pamene pomwina Brian posachedwa apa tikhale tikucheza ndi Atupere Muluzi zikuoneka ngati atsikire chapamenepo ndiye mwina tipite chapomwepo koma kunato ndakhoma anthu yelo nsapato yelo nsapato yelo naona secretary general awayana yawa unakatengera ku PCA nsapato ya yelo aya ina nsapato za yelo muzitenga chosai muzitenga kuti nsapato za yelo ya koma tinene kuti poyamba pamene nsonkhano umayamba timanena kuti panalibe anthu tichita acknowledge kuti anthu abwera there may not be as many mwina ngati mene ali zulo koma anthu atuluka ndithu ndithu holo inadzata the Bakiri Muluzi effect anthu ambiri amene tayankhula nawo amakhala ndi personal relationship ndi personal touch ndi Abakiri. Abakiri ni munthu wabwino kwambiri and he connects to with a lot of people and I believe kuti mwana uyuso is also tapping into that social capital. I wanted you to comment on that. Now anthu ena amanena kuti iya is liability
anthu amanena kuti ayi anthu maso awo amayang'anabe pa abakili Muluzi osati pa Atupere. Koma ningofuna ndivomereze kunena kuti I wish Atupere atatengako something to borrow a leaf from bambo ake. Chifukwa he was a man with a common touch. Anali munthu amene amatha kucheza, munthu onena kuti atha kucheza ndi wina aliyese, munthu onena kuti even ukapita kunyumba kwawo he will make you feel welcome and free. China nyimbo zulakatika tu apo. Zulakatika komanso mmakonda kuvina inuyo. Nimafuna kunena kuti ndale za abakili Muluzi timasisowa mpaka nalano. Fanana kuti nthawi zina zinthu zikavuta mdziko a bit of humor imathandiza kwambiri. Komanso kundaleku nthawi zina msonkhano uja umapepa anthu akakhala kuti ukutha kuyankhula chiyankhulo chawo, speak their language. Abakili Muluzi amatha zimenezo. Moti enawa amene amatha mwina nkhani za chuma ka nkhani zoyendesa za agriculture chimene chimasoweka nthawi zina ndi nthawi zina kuyankhula mfundozo munjira yona kuti Amalawi athe kumva. Tiapemphe Atupere Muluzi ndi Chilo Akalolo kuti nawonso atenge ndithu samba limenelo kuchokera kwa abakili Muluzi akamapita ku campaign. Abakili Muluzi momwe ankatenga upresident 1994 anautenga upresident mbuyo mo president udali woopsa kwambiri. Office ya president sidali office wamba. Atalowa mwe wacha anatipangisa kuona nayeso ni munthu ndi mina kumane amajeza ndi amanena achungamo tinthabwala kusekesa even panopa ukakumana ndi Muluzi umaseka munthu mpana misozi. You know ni munthu wokuti amapeza mawu onena pa nthawi yoyenerera. So ni munthu woti ukakumana nawo ndi munthu wansangala, ni munthu ndi Malawi mena anenerawa umadabwa kuti akukuimbira phone ukudabwa you know just to ask you about these muli bwanji mukuziona bwanji zinthuzi. So the first time Muluzi anandiimbira phone zaka zakumbuyozo anandiimbira kuti kodi am I speaking to Bayana? Ndene ndikunena kuti yes speaking. Akuti zina lotani limeneli. Ojera kapena ndikuti alapo batizo. Odiwe what so no he's a jovial man. Yes, he's a jovial man. Kwambiri chimene tikunena nchonena kuti andalewa aphunzirepo kukhala bwino ndi anthu. Kumatha kuyankhula language imene anthu amatha kumvesesa. So komanso at the same time tinene kunena kuti Atupere Muluzi cannot be his father exactly. Then also should acknowledge kuti he should be a man of his own and now define his own identity and his own politics. In fact, anthu amanena kuti Atupere atangotenga 30%. Yes. 30% ya bambo wake is good. But mena kunena achunga kuti mina sikuti sumachita kunena kuti nditenge. Umakhala kuti either you have it or not. So Muluzi abakili ndi Muluzi. Atupere so naso timuvomereze kuti he's his own person. Yes ni mwana wa a former president na yeso akufuna atachita running. Yes, he's running for the office. Voice anatenga. Kama yankhula. Bambo ache. Madi ache atayamikire. Chifukwa ole ine nsonkhano ache ndimonese soti ndisaumise. Chifukwa ukamonera nsonkhano ache intabadwa. Ine kubanja ndikutani ine kubanja kadi yafika kubanja bwanji amene sali babanja bano ndani awa ndape sono zinthu amazilenga basi ndiye kuti Atupere Atuluka ngati ataba ngono atsikana musapatse chiyembekezo kunjako ataba ngono nkhani ite amadandaula akuntundaula amadandaula ndithu pasachedwa apa tikudikirira Atupere Muluzi kuti atuluke mchipinda chimenechi tikhale tikucheza nawo asanakwere mgalimoto yawo kuti tiafunsepo zingapo asankhiranji Akalolo kuti akhale running mate wawo komanso kuti kodi akuziona bwanji kutsogoloko zinthu chifukwa mphekesera zilipo ndithu ena kumakamba kuti mwina Atupere sapita okha. By the way, apite kwa Alliance amapanga press briefing inkatimu tinali pompo ine ndi achungawa ayankha
chifukwa chimene atengera akalulu kunena kuti uyu ni Malawi amene ndi wapa chigawo cha pakati pano koma awakhazikika kunzuzuko munthu wokuti ndakulilongo ananena kuti ndi chigawo cha pakati koma anakhazikisa kumpotoku ndi munthu wokuti malingana ndiwo amene akuonera aya munthu wamphamvu munthu wa experience akuona ngati kuti anyamata ndithu ndi nthawi yawo woti achinyamata abwerepo tidafunsanso za mphekesera zopita kwa MCP ayankhapo pamenepo kuti munamvapo pakamwa panga ntayankhula zimenezo zinali mphekesera zimene zimamveka koma ujeni pa nkhani ya ma alliance akunena kuti iwo ndokonzeka kukambirana ndi anthu amene akutani ndale sunganenere so I think nkhani zitatu that actually brings the question kuti utapereka makalata kuzokambirana nabe ndiyena okay utokambirana ndiyena ukachita withdraw makalata akwacha unati ine sindipitirira ayi ndithu sukhala running mate ayi nangasi para sonke apa munthu wankulu iya cheza nawo asonke afusere kuti alipo ndilipo mina musikira kwandino atali kale muyangana kumeneko face the camera yes Sorry, you have to speak English. Tell us more about UDF. Is it still strong? Is there a possibility that it can take over government on 16th September? I don't know. You don't know? No. What do you know? We have to wait and see what the people decide. So I don't think we can get a majority. We don't see the 50 plus. I think there will be a rerun. Should UDF go into an alliance to get 50 plus? I think we will see the elections. If Chakwera doesn't get 50 plus 1, we'll have a rerun. And after that, I think these parties will come together. Then we see the outcome. So it's very hard to predict now what's going to happen. I don't know. Okay, maybe talking about UDF going into an alliance with the ruling party, MCP. What would be your take on that? It's not happening. Atupere Muluzi made it crystal clear. He is going on his own. He's going on his own. He's registered as his own presidential candidate, so there's no alliance with MCP. So other political parties should come and join forces with UDF? Not now. After the elections, maybe, depending on whether there is a rerun or not. But right now, no. We are going on our own. Thank you so much. Thank you. Ndito Brian akufotokoza kuti chifukwa ndi mafunsa kuti mukuona kuti UDF itha kutenga boma pa 16 September pano. Akuti I don't know. Akutero? Chilungamo. Mwina chipechera chuluka. Maso Africans atuwa khungu limene nthawi zina amangochingalula tu chilungamocho. Very realistic. Koma ndimangofuna kunena kuti mazangwirizano ndi MCP akuti isakuziona. Chabwino. Ndimangofuna kunena kuti tichita acknowledge anthu ngati Asonke amene they've been very loyal to the party. Iwo anayamba nawo nthawi imene icha ya Dr. Bakili Muluzi pamene amasogolera chipanichi mpaka na pano akuoneka kuti still loyal kubwera ma functions ngati awa pa msinkhu wawo kuchoka komwe kuchilimba ku Banda. So nthawi zina mchipani umafunika anthu ngati amenewa who can be with you through thick and thin. This man has been there for the party. Timaona asogolerena kungothawania achoka kale zipani zitatu asuntha kale koma sometimes you need anthu ngati achina Sonkewa who are very loyal to the party. Chifukwa timakambirana nkhani ya kulimba kwa zipani. Yes. Kuti UDF kutuluka mboma aziona banje mkatibu. Ine ndachokera kuchileka kwatiye kunthembwe ndine shado kumeneko ndikuyimira wa MP constituency ya Banda West. Mukuzona bwanji kuthekera kulipo kuti ife ulendo une tiwina chifukwa UDF abweresa manifesto oti ogwirizana ndi mmene kunja kuno kuliri anthu akusaukira zambiri zinthu zakwera mtengo zakudya zikusowa ndalama zikusowa ndeve chikhulupiriro chathu chili Atupere abweresa manifesto yawo yonena kuti business first ndekuti tonse tipange mabizinesi atithandize njira zoti tipezeso ndalama zinthu zibwerere m'malo mwake. Kodi manifesto imeneyi kuti chani mukhazikitsa lero? Lerolo. Ndi chani choti chako pa Malawi manifesto imeneyi?
manifesto milendo chatisana chi zachilendo mulibe kungopitiriza pa zimene UDF zinachita mbuyomu chifukwa UDF imayang'ana umphawi wa anthu a m'mizi kuti m'mizi anthu asavutike pakali panopa kuli mavuto anthu akugona ndi njala ena anatinamiza kuti zidya katatu koma zikuoneka kuti zonse ziyasi zinachitike anthu tikuvutika zinthu kukwera mitengo anthu tavutikitsitsa kuposa amene tinalili zaka za mbuyomu ndiye Atupere akufuna kuti zinthu zibwerere m'malo mwake ayang'ane mavuto amene wawa kuti awathesa bwanji ndipo ife sitikukayika chifukwa UDF ndi chipaniso chinachosa MCP mbuyomo UDF ndi chipani chitachose MCP ulendo uno ndipo musakayike kuti MCP pa ulendo kuti pavuta ndipati amalawi kuti mpaka nasavotereso MCP pakulakwika mpati ndi ulamuliro ulipo pakadali pano kuvutika zinthu zimene analonjeza zonse sizinachitike anena kuti zidya katatu sitikudya katatu tigona ndi njala anatilonjeza ntchito 1 million jobs sinachitike china chilichonse chimene analonjeza sizinachitike ndi amalawi ndokumudwa pano tikuvutika chimanga tikugula 100,000 bag anthu ndalama alibe ndi aliyense moyo wake panopa ndi wolimba tikuvutika ndi kuvutika kumene kuku ndi kumene Atupere akufuna abwerese kuti kuthe abwerese ndondomeko yonena kuti kuvutika kuthe ndalama ibwererenso anthu aoneso chakudya fetereza ku UDF amapereka masata pack aliyense amalandira sikumakhala kusankha kuti makuponi ovutikitsitsa panopa kulibe kuvutikitsitsa aliyense ndi ovutika mwina pomaliza MCP akhazikitsa manifesto mwina muli malonjezo abwino osangalatsa amalawi inu mukuona kuti amalawi ndi manifesto imeneyo sakukondwabe mpaka tankufika pota ife tipite ku UDF osati MCP manifesto imene yabwera ulendo uno ikuzunguzaso amalawi ambiri chifukwa akuyang'ana manifesto awo yambuyo sanakwaniritse ndi awonjezeranso malonjezo ena ndi amalawi kukayikira kunena kuti sipano ngati sanakwaniritse analonjeza koyambirako ndiye sipano izi zitheka ndi zimene zonse zimene zilapangise amalawi kuti abwere kuno kwa UDF chifukwa ntchito zawo anaziona kale UDF zimene analonjeza mbuyomo anazikwanirisa chongolowa chipani chimene chichi analonjeza free primary school kuti sukulu ikhala yaulere nthawi yomweyo sukulu zinakhala zaulere analonjeza madzi nthawi yomweyo mijigo inakumbidwa konsekonse kuhete anamanga zipatala zambirimbiri zimene amalonjeza UDF zimachitika atathokoza zikomo kwambiri mayi posachedwa apa tikhale ndithu tikucheza ndi Atupere Muluzi amene akanali mkatimu ndipo akhale akutuluka kuti akwere galimoto yawo azibwerera ku nyumba wayana tatiuze Atupere Muluzi anthu pa 16 September akatakavotera Atupere Muluzi akatakuvotera ndani ndi munthu otani Atupere Muluzi mwina mtenge mwayi umenewu kuti ndingowauza amalawi zina zimene ndikukhulupirira kuti mwina ena samadziziwa zokhuzana na Atupere Muluzi zoti tiziziziwa choyamba amuluzi Atupere anabadwa pa 6 August mchaka cha 1978 ndipo iwo ali Bachelor of Economics degree from the University of Leicester kumene ku Mangaland komanso iwo ali ndi Bachelor of Law degree ku University of Law in London ndipo pamene amakwanisa zaka 24 iwo anakhala member of parliament for Machinga North East mu chaka cha 2004 ndipo anakhala MP for 3 terms mpaka na 2019 anakhalanso ngati minister bunduna wa economic planning and development mchaka cha 2012 minister of natural resources energy and mining mchaka cha 2014 minister of home affairs and internal security mchaka cha 2015-2016 minister of lands housing and urban development mchaka cha 2016 minister of health and population mchaka cha 2016 mpaka 2019 anali UDF presidential candidate mchaka cha 2014 muzisankho zimenezo za 2014 komanso anakhala UDF presidential candidate mchaka cha 2019 ngakhale anazapanga mgwirizano ndi anza a DPP
ayi pamene pa 2020 pamene amabwereza chisankho koma 2019 poyamba anayima okha ngati presidential candidate. 2020 pamene analenga running mate kwa Muthalika. Iwowa akhalanso ndithu munthu mmodzi amene akhala voted as influential people in Africa pakafukufuku amene adachitika m'mbuyomu. So zimene tingathe kuwauza Amalawi zimene tinatha kuwerenga ndi zimenezo. Koma in terms of personality ndikuwuzani kuti ndi munthu wofasirako, ndi munthu onena kuti amaoneka very thoughtful, amaoneka kuti very calculative pa Chingerezi. Oneka samangu yankhulayi amafuna kuti aganizire. Mawu ake mangati manena amayankhula machipesi ngati bambo wawo, koma chifukwa kuti ndi a lawyer, very analytical amene amayankhulira. Tinenenso kunena kuti he has not been able to practice law Malawi kuno. So he's not registered mu lawyers akuno ku Malawi. Ayi. Ali ndi law degree ya ku England ndithu, koma he has not been able to register kunoko ndi bar ya kuno ku Malawi kuti apange practice. In terms of personality ndi zimene ndanenazo kunena kuti amaoneka kuti very firm, koma anthu amadandaula kunena kuti pambuyopa anaonesabe kuti makaka okhanga tosintha-sintha anazasiya asamakhazikika kusiya ndale, pena kuzaoneka ngati kuti akufuna kuyenda ndi DPP, pena kuzaoneka ngati kuti afuna ayende ndi MCP. Mukumbukira convention ya MCP ya UDF ku Blantyre kukomesa ho tinali limodzi kathe kuti ankafuna kuti MCP nawonse apange attend, koma mamembala sankafuna ayi. Zimene zinapangisa kuti leadership yawo ioneke ngati kuti it's not popular. So tiyankhule motero nditudi Atupere Muluzi pamenepa akutuluka chipinda chimenechi auditorium afika ndithu Atupere Muluzi brand tidenze nawo. So nadi tili ndi olemekezeka. Congratulations for submitting your papers. Thank you very much. What will this election mean to you, sir? I am a child of the born-free generation. I'm not a product of colonialism. We are a product of free Malawi. We want economic freedom. We want opportunities for our people. We want to innovate. We want to change Malawi. So this election to me is about the future of Malawi, the future of all of us. That is why, to me, my voice and what I'm going to say, I believe is transformational. I believe will change the trajectory of Malawi. Mchichewamu masankho awa a 2025 apa 16 September ali ndi tanthauzo lanji kwa inu? Monga mukudziwa kuti ine nabadwa mu ufulu, sinabadwe nthawi ya Atsamunda. Malawi yakhala pa ufulu, generation yanga, generation yathu okufuna kuti isinthe chuma chathu cha dziko lino. We want economic freedom, economic transformation. Ine ndikuona kuti ndikubweretsa maganizo atsopano, kachitidwe katsopano kamene kapangitse kuti tisinthe dziko la Malawi. Ndikukhulupirira kuti ngati pali mtsogoleri amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi maplani, amene ali ndi international connections kuti tisinthe Malawi yathu, ameneyo ndi Atupere Muluzi. Chimene chidakupangitsani kuti muatenge Dr. Kalola, and I know him ngati mbusa, ndi chiyani? Ine ndikudziwa kuti Malawi aliyense kumudzi, mtauni, akudandaula kuti chuma sichikuyenda bwino. Akusowa ndalama, akusowa chakudya, katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Dr. Kalola ndi amene ali kumudzi kukhala ndi anthu amene akukhala ndi anthu tsiku ndi tsiku, akudziwa bwinobwino mavuto ndi kulira kwa Malawi. Inenso ndikudziwa, koma kuphatikiza kwa ine ndi Dr. Kalola amenenso ndi new generation, ndi watsopano pandale, zibweretsa zinthu zachilendo zatsopano chifukwa chinyamata akufuna aone zinthu kusintha muno mdziko lathu la Malawi. Dr. Kalola, bodi ya church inayilandira bwanji nkhani? Amadziwa kuti ndine mtsogoleri ndesi zingadabwitsa. Andi mudzipereka bwanji ku kampeni imeneyi? Kampeni imeneyi tipanga kwambiri chifukwa cholinga ndi chakuti tipange Malawi wabwino. Ndiye chifukwa choti tifuna Malawi wabwino tiziperekanso kwambiri pa kampeni imeneyi. Pomalizira tikumva kuti mupita kumasintha masana ano, ndi uthenga wanji umene mukuatengera anthu aku Central Region? Lero tikukhazikitsa manifesto yathu komanso kampeni
imene tiyendere mpaka na chisankho pa 2016. Manifesto launch yathu tikubweretsa maganizo atsopano akasinthidwe a chuma cha Malawi. Nde tupempha tonse tiyeni kumasintha ngati sititha, tiyeni tionere pakanema, tiyeni tisate ndondomeko zatsopano zimene ife tikubweretsa kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Uthenga wanu womaliza kwa Malawi amene akutionera pa television, amene akutimvera pa wireless, enanso akutionera pa Facebook pakadali pano, ndi wotani mwapereka mapepala anu mamawa? Chisankho chikubwerachi ndikupempha Malawi onse choyambirira akavote Atupere Muluzi, akavote ma MP a UDF, makansala a UDF. Koma mukhalenso mukudziwa kuti voti yanu ndi tsogolo lanu. Nde musaphweketse voti yanu. Voti yanu ndi imene ikhoza kusintha zinthu mdziko muno. Voti yanu ndi imene ikhoza kuthetsa njala. Voti yanu ndi imene ikhoza kuthetsa katangale. Voti yanu ndi imene ikhoza kusintha chuma cha dziko lino. Voti yanu ndi imene ikhoza kupangitsa kuti mukhale ndi makobidi nthumba. Kuti muyenda nokha basi ulendo. Ife tapereka mapepala amene akufuna kuzatitsatira chitseko chathu chotsegula akhoza bwera. Koma simukachita withdraw kuti mutsaputena iya. Palibe kuzowa withdraw. Ndili candidate Brian zikomo kwambiri. Chisankho chikubwera pa 16, ife tikapanga launch manifesto, maso athu ali patsogolo, ena azipitiriza ndi mabodza awo, ife tikuyang'ana kutsogolo kuti tisinthe dziko. We wish you well, Mr. President. Thank you very much. Thank you very much. Amenewo ndi olemekezeka Atupere Muluzi. Watolapo jani mzanga? Akuoneka ngati alimba mtima. Akuoneka ngati alimba mtima kuti akufuna di kuyimira kuti akhale ndi Malawi kukavotera aphungu awo komanso kukavoterawo ngati presidential candidate. Koma Bandale Brian china chilichonse chimatha kuchitika. Bandale panali nthawi ina ake mwe sitinkadziwa kuti Malemu Chilima angavomera kukhala running mate wa Chakwera. Nde Bandale china chilichonse is possible. Chitha kuchitika, munthu atha kupereka zikalata zake kuno. Chifukwa akapereka zikalata kuno ndi kukumbutsa kuti Frank Mwenefumbo apanga withdraw kunena kuti ane sindikuyimiranso ndikasapota Peter Mutharika. Koma mkati mwakwerengerabe kuti akanali ndi 22 presidential candidates. So mkati mukupereka zikalata ndithu zikusonyeza kuti iweyo walimba mtima ukukayimira walumbira kuti uyimira, koma Bandale everything is possible. Atupere Muluzi tsopano akwera galimoto ya Mpandadenga ndi running mate yawo Dr. Rex Kalolo kuchoka pano pa BICC. Pobwera sana abwere chonchi apa pano ndiyoti kuauza anthu otsatira chipanichi kuti it's now official. Uyu ndiye running mate wanga akupita no limodzi pa galimoto imene ya Mpandadenga. Koma pobwera onse anabwera ndithu ali pa galimoto yomwe kuona nkati zinali zovuta kwambiri. Tinted uja kuti black oti sungaone nkati koma pobwera ndithu akubwera limodzi. Morale is very high now. Morale is very high. Anthu sinangaona mtsogoleri wawo. Obanda olo ndiyo mutakhala kuti mukuyimira. Mutokhala ndi anthu awo. Kuzokhala na morale? Kodi tu. Oyamba kuzokhala iwe? Hayi koma amaya Banda. Muzango ndikanga running mate. Muzango ndikanga running mate. Koma munthu ukakhoti iweyo uli ndi udindo wa utsogoleri. Magaza ndale zidzachipana anthu samasowa. Pamapezeka be anthu basi they will follow you. Ndiye pamenepo ndipo mwe ndithu pakuonekera moralo pamenepo. Kodi Kalolo wasadabwere ndi amayi? Akuoneka choncho chifukwa mayi Atupere Muluzi ali pambuyopo, mayi akunyumba kwawo, koma Kalolo kumbuyoko kulibe munthu zikuonetsa ngati sanabwere nawo. Cheza ndali Lilian Patel. Mayi Lilian Patel ndi amene achisunganso kwambiri chipanichi. Mukuziona bwanji zinthuzi Mayi Patel? Iya zinthu zakhala bwino kwambiri. Amene sadanjoye lero andizo. Mwanjoya kodi? Danjoya kwa basi. Mwanjoya Mayi Patel. Koma president munkafuna paja mudakhala ujeni caretaker president. Iya. Wazaka zambiri. Ndimangotenthesa ujeni pano. Munkangotenthesa mpando? Kutenthesa mpando. Kuchisunga mwini wake kusunga chipani ndine. Zoona Ndine ndekha tabenda sala. Zoona. Mwayigwira tu ntchito. Ndiye lero siku labwino kwambiri. Apa mulowera kumasintha? Muwina? Ayudia. Tewina. Chosa winira ndija. Tandukuza chosa winira ndijani. Yangene uko. Muwina? Tewina. Tu. Tikufunenza bwino zonse. Yes. Kodi constituency kumuyimanso ulendo uno? Aya mwayimitsa nthawi yatali. Zaka zingati tsopano?
nachita 25 chikwalo cha 16 nachita zaka zingati muli MP 25 years yes ndisi dzimakwanira kodi apa tikonda anthu ngatipa zisankha ndekha anthu amakonda ani amatikonda ine mmatani anthu kuti mpaka 25 years MP kwatumikira kwatumikira kutaya zonse za kunyumba kumagwira ntchito yotukula anthu nde ulendo uno muwina definitely ndiwina etu ayi Brian ndimafuna ndingolankhulapo andalena atengerepo phunziro pa Lilian Pateo munthu osatekeseka andalena pakadali pano zipani zonse za mdziko muno alowamo simnalowe UDF basi nayamba chipani 1993 ndacheya mpaka na lero mwajereratu nduna foreign affairs chiyani mwajereratu ndacheya kujerera kugwira ntchito ndiye chimene simudapitirire kwina nchiyani kuli chani kwinako ndikapedza cha basi tachisunga chipani tifera momwemo basi kali ena panali ku MCP MCP adakwita nani iya iziwenso tene zisisi chabwino ndimayo ti nyumba ya malamulo ndachita ripoti kwambiri nyumba ya malamulo ndimayo ti anthu amalemekeza kwambiri ndimayo ti osadederuka kuti ayi lero basi ali uku mai Lilian Patero inu ngosadederuka ayi inetu si basi tithamangire uku kudederuka ine basi mene nakhalira tibobwebo UDF basi UDF pana nzalo wa manda ayi msatero mudzalo wa manda ndi UDF etu palibe chimene unless azatithamangise tu tikufuna nzamani zonse mai Lilian Patero ayi amenewo ndi mai Lilian ayi mukhoza kupita mai Patero amenewo mai Lilian Patero kuti maliziranso zonse zimene tidabwera nazo day number 3 right lelo day number 3 ndithu tayamba day 1 ndi mai Joyce Banda APP tatsiriza ndi amenewo kunabwera achilungo amene wa independent tinaonanso kunabweranso aduwe anzanu a Daniel Duwe amene inalakwa komatu ndi dokotala wamphamvu munthu izitu zandale kulibe zoti ndiwe ndi dokotala wamphamvu ndipo ine ndimati koma iwo adasira nje udokotala kubwera kudzapanga zandale ukangofika kundale nkani tikakhala ku nyumba ya malamulo kuja amaitoti backbench nkuyika leader kumene kosokoneza tikangofika kundale kulibe zoti ati wewe ndiwe ndani dokotala anthu amakukhazika pasi chabwino timalizire pamenepa kwa lero masanawa pa 1:30 pakubwera akondwani na nkhumwa madzulowa pakubweranso ena akuti independent achipojola ndine Brian Banda ndinali ndi Kathe Maulidi Wayana Chunga komanso Wanda Msisha pamakina panali Alessio Banda komanso Gift Mlaviwa komanso Zakeas Kasunda amene akuti jambula apa ndi olemekezeka Gogo Henry Chulu ndine Brian Banda malomwa ife tonse kuno ku BICC tingoti tibwerenso pa 1:30 ndi bambo Kondwani na nkhumwa wairesi ndiyomweyi palibenso ina goodbye